bulu, wo nte i kuwo ke meŋ maŋ beteyaa ko moo kana a fo. Ite le mu joŋ ti? Hey, Barrow, mansa la mu i ti, buuɲaa niŋ respect ko wo le ɲanta dii la i la, niŋ a tara i be kuu kendoo kaŋ, i be kuu kendoo ke kaŋ. Wallahi. Bari moo maŋ ɲaŋ ka Barrow buuɲaa, niŋ a tara Barrow be kuu kuruŋ ne ke kaŋ, Barrow maŋ banku diŋolu ke, Barrow buka bankoo je. Mansa wo mansa maŋ buka bankoo je, a buka a la banku diŋolu je, a maŋ balafaa soto, a maŋ hiinoo soto, a maŋ lafi kayiroo sabati bankoo kaŋ, wo mansa maŋ ɲaŋ ka buuɲaa. Lonnaalu be Gambia, Barrow ye lonnaalu bee dalindi kodoo la, lonnaalu bee banto soŋ ka tooɲaa fo. Lonnaa jamaa be siyaariŋ Gambia, lonnaa jamaa be deeriŋ. Hani kiliŋ buka soto noo meŋ be tooɲaa fo noo la Barrow ye. Islamic Council hayinanti wolu te hani la diyaamu la, Barrow ka kodoo bunta wolu la taabuloo la ka i kuŋ fiti fiti ka i ɲoŋ turunka kaŋ, hani moo kiliŋ te diyaamu la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye niŋ Ala ye diyaa. N be Gambia seŋ na. Ali be a loŋ na ko ŋa ali seŋ ne. Ali a fo n ye. Ali nene Islamic Council je le funtita pour ka Barrow kawandi mansayaa siloo la. Ali nene maŋ soto. Hey, ɲiŋ fanaŋ be misilimeyaa kono le, ali a fo ali la mansa ye ko, mansa, i mu mansa le ti, Ala ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ mansayaa to. Ala diyaamuta mansayaa to le, ali a fo a ye. Islamic Council Gambia, niŋ a tara ali karanta le, niŋ a tara ali maŋ tara kodoo nooma, niŋ a tara ali lafita tooɲaa la, niŋ a tara ali lafita kayiroo la bankoo kaŋ. Ali Alkuraanoo karaŋ ɲiŋ ne kaŋ. Ali keta lonnaalu ti bankoo to ɲiŋ ne kaŋ. Ali ko ali mu lonnaalu le ti. Ala maŋ a fo niŋ i mu lonnaa ti i ye a fo moolu ye doroŋ ali sali, ali sali, ali sali, ali suŋ, ali sali, ali suŋ, ali sali, ali suŋ. A fo i ye meŋ ɲanta kayiroo sabatindi la. Saloo niŋ suŋo dammaa te misilimeyaa ti. Wo to i kana ke lonnaa ti bankoo kaŋ ko ali sali, ali suŋ, ali sali, ali suŋ, ali sali, ali suŋ, ali sali, ali suŋ. Feŋ feŋ ye a loŋ Ala ye a fo, niŋ a ye a tara i ye a karaŋ Kuraanoo kono, a fo. A fo moolu ye. Feŋ feŋ ŋa a loŋ ko lonnaa le mu i ti Gambia kono, wallahi i ɲanta loo la i ye tooɲaa fo Adama Barrow ye. Niŋ a ye a tara i maŋ sila. Lonnaa le mu i ti, n maŋ a fo i ye bula mansa la, n maŋ a fo i ye mansa nene, bari tooɲaa fo mansa ye, mansa kumandi Islamic Council, ali be jee wo le kaŋ, pour ali ye mansa direct a ye bula Ala la siloo kaŋ, kaatuŋ Gambia mu Islamic bankoo le ti, wo le ye a ke na ŋa Islamic Council soto mansakundaa koto. Pour meŋ be mansakundaa tankandi la jahannaba duŋ ma, aniŋ jahannaba duŋ kuu kewolu ma. Bari bii wo le be ke kaŋ Gambia, Gambia mansakundaa be jahannaba duŋ kuwo le ke kaŋ. Kuu buka fo noo, Islamic Council be deeriŋ tu ko kodoo be jii la i la taabuloo kaŋ kari wo kari. I be a fuufuu la ɲoo teema, i be taa i be i la dimbaalu balundi haraamoo la. Wallahi billahi, niŋ ali faata ali be ali ɲininkaa la, ate le Islamic Council nkoolu, ali ye ali dimbaalu balundi ɲaadii le? Ali londoo, ŋa londoo meŋ dii ali la, ali ye a kari, ali ye a taamandi ɲaadii le duniyaa kono? Ali ŋa tambe ɲoo tara jee. Kuwo doo ke jee a ye wati, niŋ i fota laakira a te wati la. Ite sii la i ye a fo moolu ye ko moolu kana diyaamu president o ye. Ite te diyaamu la i ko doo kana diyaamu, my friend, i niŋ i daa le mu, Ala ye i daa dii i la, a ye n daa dii n na, niŋ i ye i taa soroŋ niŋ ŋa n taa yele, i be muŋ diyaamu la? Adamadiŋ doolu be jee, wolu daa buka yele noo niŋ i maŋ masiiboo fo. N kiilaa ko niŋ i te kayiroo fo la i dee. Bari Gambiyanoolu be wo ɲaama. I te like la. Gambia diŋ kuruŋ, n be wo le la. Gambia diŋ dankatoolu, i te n kanu la. I nene te n support la. Niŋ i ye n na kumoo fo Dawuda, i si a fo wo boyoo ka ɲaamoolu saba. Wo boyoo ɲaa le maata. Wo boyoo maŋ kendeyaa baake. N te kendeyaa la. Ite ye a miira halaala diŋo, niŋ wo niŋ jankadiŋo loota, jankadiŋo be a fo la ko halaala diŋo kendeyaata le. Jankadiŋo ka halaala diŋo muta ko wo ɲaa le maata. Wo ka a tara ate le ɲaa maata, wo ɲaa maŋ maa de. Bari jankadiŋ diŋo, a ka ɲiŋ doroŋ ne miira ko mennu mu halaala diŋo ti, wolu ɲaa maata le. Wo to m buka moo blame. Wallahi, m buka moo blame. Bari Gambia diŋolu, ŋa feŋ feŋ fo ali ye jaŋ, ali si n na video share, a ye futa Gambia diŋolu bee ma, aduŋ n lafita a ye futa Gambia mansakundaa ma. Wallahi, nte sii la ŋa Gambia je, Gambia ye tiɲaa. Niŋ i ye a je rebel groupoo sotota banku wo banku kaŋ, mansa buka kuu kendoo baara. Niŋ i buka kuu kendoo baara, moolu diyaamuta i ye fo i bataata, rebel groupoo be loo la i kamma de. Groupoo be loo la i kamma Gambia bankoo kaŋ meŋ be ke la rebel groupoo ti, aduŋ hani polisoolu niŋ soojaroolu te kuu noo la rebel groupoo meŋ ma. Salifu ye Casamance taa ɲaameŋ, moolu be Gambia taa la wo ɲaa le. Salifu balanta Casamance ɲaameŋ, a balanta Senegalolu bulu ɲaameŋ. Moo be soto la Gambia kono, groupe be wuli la Gambia kono, meŋ balanta i bulu. Adama Barrow, niŋ i ko kana soto tili. Niŋ i ko kana soto, kana tuluŋ Gambia diŋolu la. Niŋ i ko i kana rebel groupe soto le bankoo kaŋ meŋ be i la bankoo faŋ kiliŋ muta la i la. Wallahi, kana bankoo tiɲaa. I la banku diŋolu keeyaa. Bari niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i ko i be tuluŋ na Gambia diŋolu la. I ko i be kuwo ke la Gambia meŋ diyaata i ye. I ko ite la mansayaa i be tu la Gambia diŋolu la kasaara la. Groupe be wuli la Gambia meŋ be Gambia faŋ kiliŋ muta la i la. I ka wulli meŋ wuri wuriŋ ko i bota wulli le, hani i faŋo na saatoo i si a muta i la. Wallahi, i la State House dammaa le be ke la i taa ti. Bari i si Gambia faŋ kiliŋo bee muta i la. Nte le ŋa a fo i ye. Niŋ i duŋ maŋ laa noo kumoo la, ali continue. Gambia mansakundaa. M be mansakundaa fula soto la Gambia kono, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. Ali ŋa taa. Kuu wo kundi waatoo le be a la. Kuu wo kundi a niŋ a waatoo le. Bari mansakundaa fula be soto la Gambia kono, niŋ Adama Barrow niŋ a la mansakundaa maŋ hakkiloo tu. Wallahi, ɲiŋ ne ka mansakundaa fula sii. Niŋ i ye a je Salifu balanta, kuu le ye a saabu. Niŋ i ye a je Boko Haram be balandiŋ Nigeria, daliiloo be jee. Wallahi, kuu le ka a saabu. Mali fele, a ye a faŋ taa Faransi bulu, kuu le ye a saabu. Jine taata, kuu le ye a saabu. Woto Gambia, niŋ ite ko ite ate niŋ Senegal, m be kuma kiliŋ fo la Adama Barrow ye, Faransi be mara kuwolu to de, n si wo fo i ye de. I niŋ Senegal be diyaa meŋ to, Faransi be mara kuwolu to de. N si wo koyindi i ma kabiriŋ bii. Hani ite la mansayaa Gambia kono a maŋ diyaa Faranselu ye, n si wo fo i ye, ite Adama Barrow, i si i hakkiloo tu wo to, niŋ i ye a miira Faranselu ye i kanu le. Faransi niŋ Senegal be kuu kutu kutu ke kamma, niŋ i ye a loŋ. I niŋ Senegal président te sii la, ka ali si jele ɲoo ye. Faransi be Gambia mara la le, niŋ m maŋ hakkiloo tu, niŋ Faransi maŋ Gambia mara. Wallahi, billahi, niŋ ali maŋ a fo Adama Barrow ye hakkiloo tu. Faransi be Gambia mara la, seefaa be duŋ na Gambia, dalasoo be bo la Gambia. Wallahi, billahi, tallahi. Nte le ŋa a fo ali ye. Révolution, ali te a moyi la. Bari niŋ a waatoo siita a be koyi la Gambia ferere. Faransi be Gambia mara kuwo to. I be lafiriŋ pour ka keloo dundi Gambia. Gambia bee tiɲaa, i ye naa Gambia mara. Ka a niŋ Senegal bee laa ɲoo kaŋ ka a bee mara. Ali ŋa taa. M be n live loo la jaŋ, n naata doŋ pour ka Gambianolu sensitize, i ye a loŋ mansa jumaa le be i mara kaŋ. Kaatuŋ kabiriŋ Salifu ye wondi Gambia, m meeta siiriŋ pour m be Barrow maakaŋo moyi la pour a ye diyaamu, a ye kumoo fo moolu ye meŋ be seneyaa la. Bari Barrow maŋ a la banku diŋolu keeyaa. Barrow maŋ lafi Gambianolu la, Barrow maŋ lafi Gambianolu la. Kayiroo la Barrow ka a faŋ ne je, a ka a la family le je. Bari Barrow buka Gambia je. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Wassalamu alaikum. Niŋ Gambia diŋ meŋ ye n na kumoo moyi, salaam. Bari Gambia diŋ wo diŋ ka n lamoyi niŋ hakkiloo la. Aduŋ Gambia diŋ wo diŋ ka appreciate ko Pandimaika ka meŋ fo, ɲiŋ ne be keeriŋ. Wo Pandimaika ka meŋ fo, hani a bee maŋ tara keeriŋ, bari doo mu tooɲaa le ti. Wallahi, Ala be i joo la i la hakkili ɲimmaa la. Ala miŋ Ala kana i fo hakkili ɲimmaa la. Ala miŋ Ala kana duŋ masiiboo kono. Ala miŋ Ala ye m bee so kayiroo la, Ala miŋ Ala ye n na bankoo tanka bulu jawoolu ma, Ala miŋ Ala ye n na bankoo tanka masiiba kuwolu niŋ ɲiŋ kele kuwolu ma. Ala miŋ Ala ye n na bankoo ke banku ti, bankoo meŋ be yiriwaa la. Ala miŋ Ala ye n na bankoo ke ɲaataa bankoo ti. Ala miŋ Ala ye moo ke moo dii n na Gambia kono, meŋ be ntelu Gambia diŋolu ɲaajiyo fita la. Ali ŋa taa.